Bismillahir Rahmanir Rahim. Kolada Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mozolum báiyain bála asó buli hoiyóre, añí yián ekkán Borma zubanor hóbor baiththá gorí hoiyóre leká loi, DMG hoóde midiyar hóbor diya. Ere ekkán baiththá gorí hotá leikkiye, ehón ehón solodde hálodor uore. Hás gorí Aikkaf cóor hoóde yián de asé, aijjó militari hókumotor kobzar maze. Moge Arkanor maze 17 wán cóorottú 14 wán kobza goijjé de, aró tinnán asé de ére bútottu Aikkaf ókka. Aikkaf maze aijjó militari ókkolor kobza. E DMG midiyattú lekédde, Aikkaf maze asé de musolman ókkolottú militari hókumote zimmadar ókkole thiañ tuler. Thiañ tuler de hon hotár uore hoi faro né? Nicottú leikké de, Aikkafor musolman ókkolottú militari hókumote hoódde, tuáñrattú naingansa kaádolla buli ere cók gora foribó. Naingansa kaádolla buli tuáñrattú cók goitté, cók goribar cómot ze bana 20 lak thiañ dóri diya foribó, bana cók goriba de, dorhás goriba de. Naingansa kaádolla buli dorhás goriba de, yián maze tuáñrattú 20 lak thiañ dóri diya foribó. Yar baade tuñí dorhás gori baade naingansa size thiañ yián aile, yián ki tuáñre taingansa hoi dibo, ki naingansa hoi dibo, ki ei naingansa hoi dibo, naki tiyu naingansa hoi dibo, naki NVC card dibo. Ín ere kuli no hoó. Buzón né? Yián aile ekkán fise 150 lak thiañ dóri diya foribó. Foila cók goribar cómot ze, dorhás goribar cómot ze 20 lak thiañ dóri diya foribó ekkán fise. Yián dorhás gori baade aile tuáñre istelam goribar cómot ze, tuáñre motto yián istelam goribar cómot ze dibar cómot 150 lak thiañ dóri thiañ diya foribó. Yar baade tuáñrattú ikká ikká solafira goitté 2 lak thiañ dóri diya foribó. Token zar maze, ekkán token zar maze. Ikká ikká solafira gori baade ere token zar laibo de yián, ekkán token zar 2 lak thiañ dóri diya foribó. Hotá buijjó né? Iín óiye de taza torin hóbor. Yar baade añí kissú hotá hoi, hóbor yián onorá fúinno falla ken. Añí nizottú diyum, añáttu sairgán kilip fúinni añí. Sairgán soutiya fúinni, kilip fúinni de eçe de asé, diyan ekkán añáttu búzi giyói goi. Ekkán táibo tokriban, eçe kissú maincór lesti diye, 1 óite 7 foijjonto lesti asé. Eçe Aung Zimor namo asé, Aung Zim asé, eçe Rohingya Saudi Arabottu duizon no hozon asé. Buzón né? Bakigín kissú decór bútore ar kissú bar kuli diya. Endilla háñt zon eçe Aung Zimor nam asé. Te manúic íne eçe lesti yiánor mottí sairgán kilip dile tinnán búzi giyói, ekkán asé añáttu. Íba e manúic íba hoódde añára militari hókumot loiyóre miliyóre Maundore kobza gorí diya bóle 500 ne hodún naki 5000 ne 500 de dibar hotá accíl, eçe bóle 50 zon manúic diye, wagaira wagaira hoór, yar baade e manúic ínorá motto átiyar loi to dai bóle hoiyóre de asé, daktor sáb hoilé hon daktor hon óibo, ítarar wabes matai félaiye, te héçe zibá mosul accíl, íba e bóle hoódde, ítarar átiyar loi gile zibá kunó dras gori mari félaibo, hoódde átiyar ki hári loiyóre manúic ínoré ende nurai diye, Maundor turiya, Maundor kobza gorí diya, Mog bagi, buijjó né? Te ei militari fúañti mili bóla gil diya. Te ar kissú ítara fúañti mili zuli lara goijjé, kissú mori giyé goi. Ar kissú bóle aijja foijjonto ítara Angu Morinti bóle militari hókumot loi miliyóre ítara átiyar diye, nevi diye, ítara átiyar diye, Mog bagire mari duñrai bolla. Te ei manúic ín loiyóre eçe sodor di baade asé Aung Zim, ar zon asé Rofi ne ki nam, Rengunottú. Toi ítarare mosul óiyore hami militari hókumot loiyore ítara saikuk gorí bóle goré, wada hát gorí. Saikuk goijjé de bóle hoóde tuáñrare age zaiyóre hoóde passport diyum, passportor maze tuáñrar koumi nam, tuáñrattú zennan dite mone hoó yián diyo. En hoiyé de yiánor maze hono hagos fottor, hono ekkán agreement kessú nai. Mukor uore militari laila gorí hotábattá hoiyóre e manúic íne ANDP, ANDP hoi nam di, partir nam, e manúic íne de asé militarir maze miliyóre, ítarar hotá óilde Angu Morinti maredde, ítara maredde hoódde. Ére maredde ARSA no, ítara maredde hoódde. Hotá buijjó né? Tóile manúic ín loiyóre mukateb ain. Bái, indi kilip fúinno dóibo, añáttu diyan ekkán asé, diyan onorá diyum, añí lesti di. Tóile báiyain hínor hotá onora fúinno de óibo. Toi báiyain hín óilde mukáteb. Aunzawin hoódde íba foila cúrur mazé añáráttu buzá foribó. Íba Bormar nam óilde Aunzawin. Manúic óilde íba Nagpurar, íbar nam óilde Zohir Ahmod. Nagpurar Zohir Ahmod, íba militarir de asé gula, yar age yó deikkó, zendilla yar age de asé, añárar Uc Memon sáb aiccí, íba yó ehón lúddo de asé uggúa, Maudor uggúa kuzuli. Militari hókumotor, buijjó né? Íba óilde militarir gula. Íba daibi óilde bout sail militari hókumote bon gorí ore íbare e ham ín gorat di diye. Buzá za de, buijjó né? Tóile íba zimmadar. Tóile manúic ín óilde añí mukáteb. Ó mor murubbi ókkol, ó báiyain, bocór dhoóñr óit faro, cóñço óit faro, elóm mottún onora beci buijjó de. Endilla tái buzí faro. Tóile yar age ekkán mesal dehái. Mastor Nur Islam tará, Daktor Yunus sáb tará, añára hóraf goijjé né? Accá, hóraf añí gom no gorí hóraf. Lekin ítara hoddin ham goijjíl de hí? Hé, kanuni ham goijjíl. Ki goijjíl de hóbor né? Mog loiyóre miliyóre ekkán sarfik goijjíl. Hagos fottor gobáca ki sáñte. Mog ye sain goijjé hagos yíanot. Mastor Nur Islam tará yíanor mazé sain goijjé. Yíanor mazé ki likkíl de hóbor né? Añí onoráre eçé torjoma gorí dilam. Tuáñra Rohingyar hátiyar dóijje tonzim loi adde, RSO ók, RPA ók, tuáñrar loi adde añárar Mogor party loi mili, Arkanottú Mogore giyare Borma hókumotoré duñraiyum de. Arkan yián añárar, tuáñra Rohingya, añára Rakhine. Yián añára dini zone, añára dini zone Mogor giya militari hókumotoré duñrai, añára Arkanore añára azad goijjum de hoi, dini zone hagos fottoror sáñte, Mastor Nur Islam loi, Mog bagi loi, e Mog ókkol loi, Mogor hátiyar dóijje party loi, agreement gorí, kobai sakkiye, engori hal goríyore ham goijjíl de ítara. Buijjó né? Akérottú zaiyóre Moge hín bekkún fundor tola di félaiye. Bekkún fundor tola di félaiye. Hagos yían añí eçé torjoma gorí dilam. Eçé bout báiyain de yían táibo. Memory mazé save goijjá táibo. Moge hílla gorí, hagos fottor gorí baade uddúa beimani goijjé de, ín hodún iman sára koum. Ín hodún bedini. Bana híyan no, añára to musolman, añára to Rohingya koum bout dure feral de. Ítara musolman, añára musolman de no, añára zulum gorédde, hók hári liya genocide gorédde. Lekin militari hókumote ínore bolai de, Mog ínore. Rohingya zulum goríbolla, genocide goríbolla. Hé militari zine ítarare bolaiye, dud diye, hábaiye, hátiyar diye, Rohingyare maribolla. E militari hín loi goddari goijjé de íba Mog no né. Aijja Arkan no hári loi de Rohingyare duñrai. Ín hár bola hári loi de, militari bola no hári loi de. Rohingya hári faijjé de, aijja militari hín tarare bolail, ítarare loi goddari gorí faijjé de, hén Mog no né. Tuáñra ítarare ki boli re, hono hagos fottor sára, hono kiccú sára, tuáñrare age zaiyóre passport or mazé tuáñrar koumor nam zenan tuáñra dito hoó yían diyum, añár de yían, añár de biccác goró de tuáñra. Biccác goró de né. Arekkán hotá, hotá ekkán lamba óile fúinno. Tuáñra uán hoiba ba, ín de Mog, ín de añára militari loi goijjé de. Ín bekuf dóra hoibo, hín Mog. Mog óiye de ek nombor ducmon, dui nombor ducmon banai diye Borma militari hókumotore. Hín banai diye de Moge. Tóile parliament or mazé bori de Daktor Imungya, Isungya, aró sair fañs zon asé. Assembly hoile buzó na, assembly kanun bana di tara. Kanunor boi bana di tara. Héçe Daktor Imungya asé, Kuirasu asé, Isungya asé, ín bekkún Mog ókkol. Buijjó né? Daktor Isingya dehá de no ni? Mog bagir kélaf ói giyé, militari fokko giyé goi. Daktor Isingyare hoto dhoilla zuta mare, hoto dhoilla Moge galali gore, tar koume, buijjó né? Ín añí keno dóre, onora fúinno de óibo. Tóile ín to iman sára koum, íne mone zettún okko dóre naddi zagói. Tóile parliament or mazé ítara bori, tuáñra hono hísabor uore kiyóre biccác goijjó de? Militari hókumotore, hono hagos fottor, hono kula tama gele, hono ekkán Islam muntu duwa gafa gorí, hén gorí no gorí ere tuáñrar wada ítara rakíbar biccác dódde ínore militari hókumotore, ettór zalemore, ínore biccác dódde, héçe Isingya tara, Imungya tara bori de no né, íne hono din óite dibo ham yíanor mazé, accá yíano rakó. 1982 lor kanun adde, na to sibo sibo accá ka upor di. Hín Rohingya la boinne de no né, hín bodolile né, ar bodolibo né, guarantee di fariba né, hín ome ki leká asé dehó de no né. Kanun hín loi Rohingyare genocide goille de, dec sára goille de, hók sára goille de. Hín ar bodoli faribo né, bodoli fariba né? Militari hókumote bodolibo né? Ar hín no bodolile Rohingyare tuáñra hoddé añára ziyán sai yían dibo, keéngori biccác goró? Keéngori dibo de? Añí ustad no hoiyum, ó bekuf ókkol, tuáñrare bekuf ókkol hoiyum. Ó bekuf ókkol, tuáñrar wada hín no táibo. Mukor wada hín no, hagos fottor loi goijjé de wada to kekela goijjé de. Moge Bormaiye. Yar age goijjé de murubbi ókkole. Buijjó né? Tuáñrar mukór wada ín no raikbó, tuáñrar wada otún raikbó. Ítarar moksód zedin zekúno hásil ó, étun maze tuáñrare beraz gorí dibó. Tuáñrare bekkún fúttot tuli dibó laibo. Ettór zalem militari hókumot. Mane militari hókumot gaga no, Mog ókkol militari hókumot milaiya. Ek dháke Mog bagi goddari goijjé de na, Arkanor gine. Ar ek dháke parliamentor maze Mog ókkol ítara maze boi asé. Ítara honodin ham yián óito dibo? Tuáñrar mukór wada hín hosu fatar fanir dhoilla, tarár nozoror maze. Ende furut gorí goli zaibói. Hétun maze tuáñra hoçé zaiba? Óde óde moidanor maze asé de ARSA íba, íbar muhtaj no óiba, muhtaj íbar zorurot no foribó. Accá, militari hókumot tuáñrar loi agreement gorí failló, tuáñrar loi wada gorí failló. Moidanor maze zibar zoriya taráttu ICC court ot, ICJ court ot, United Nation or maze case barabar niya lagibó. Íba moidanor maze asé de no na? Ítarar loi kiyólla giya no goilló, left no goilló. Ítarar loi kiyólla wada no goilló, ítara kiyólla no olo? Ítarar loi óile beimani ei gorí no faribó. ARSA ye ende no goríbo, hás hotár sáte goríbo de tolla. Mozbut goríyore duniyar muúntu goríbo de tolla. Ítarar loi left no gorí tuáñra bekuf ókkol goijjó. Hétolla tuáñra bekuf óiyo. Tuáñra bekuf. Tuñí nizor nizor akol boro no golaiyó, nizor nizor siyasotdar no golaiyó. Ó gorot de ANDP r manúic ókkol, buijjó né, Awami Lig or bidire zin goror, tuáñra age zaiyóre tuáñra nize yó toba óiba, koumore toba goráiba. Militari hókumot yá mojbur ói giyé goi, militari hókumot Mogore dá bolla ham, ARSA loi left gora forer. ARSA loi no gorí tuáñra loi kiyólla goijjé? Demak bát hoto banai na, tuáñra yián ekkán buzí no faro, ekkán bábi no faro. Tuáñra bát no hó. Tuáñra loi beimani gorí faribó, tolla tuáñra loi goijjé de. ARSA loi goille beimani gorí no faribó. Tuáñra to ítara militari hókumot no gore. Tuáñra to komse kom ARSA loi mili zuli goittá buli ham mozbut no óito. Sai, ó sai, tuáñra ARSA re bad di, tuáñra de asé uggwá beçai bole gorot de. Age zaiyóre intezar goró, tuáñra nize toba óiba, koumore tuáñra toba goráiba de. Koum íba hók faibar moukare borbad diba de tuáñra. Koumore borbad diba de muúmikká tuáñra ya. ANDP r maincóre hoóidde, tuáñra ei koumore borbad diba de híba óibo de tuáñra ehón. Tuáñra zimmadar óiba. Buijjó né? Militari hókumote tuáñra beimani goríbolla ham ín tuáñra de muúntu di, Mogore duñrai, nevi diye, ói diye, beggín dibo, misail de dibo, plane de dibo, zorurot foille tuáñra sala zaille. Lekin yián mane tuáñra Rohingya ókkole hók dibo de, háli diyan dibo de no. Dibo de yián honókkan sobut de nai. Tuáñra mukór hotá uore ín ki goró de? Bula Dhamaga duniyai, United Nation añárar moti, Rohingyar moti no né? Tuáñra hotá gán ítarar muúntu kiyólla no goillá? Ar bar kule edukún koumor hók olla buli ham gorór hotá, duñror hotá de, ítarar loi left gorí, Bula Dhamagar muúntu zaiyóre kiyólla ham yián no goillá? Ar moidanor maze ARSA asé íbar loi left kiyólla no goillá tuáñra? Militari hókumote, yían to tarár muúntu loi mara, mara, ítarar faida rakí, muúntu rakí, hér zodi Rohingyar dikkana faida aiyé de óile, gorí diya foribó de óile, éilla goríbo de. Ín bekkún zar zar buitta te te faida tuwaiye. Ítarar faida sára ek kodom uddá no mare. Añí hoói de zedún nam dóijji. Ín bekkún endilla. Rohingya activist loi duniyai foijjonto. Ín zar zar faida te te tuwa de. Ó bazi ókkol, ó Rohingya ma boin ókkol. Age no buzíle ehón buzó. Hók hoitá hone zano né? Rohingya hók faibar torika yián ki zano né? Foila cúrur maze Allaye mouka añára Rohingya koumore diyé de íba, íba sunari mouka. Íba ahéri woktor maze añáralla, Rohingyalla, hé, íba sunari wok. Íba golden time. Yián, wokto yián, e niyamot yián Rohingya koumore Allaye diyé de. Añára Rohingya koumottú yiánore kodor gora foribó. Allar diya niyamotore añárattú kodor goríyore ettú faida tula foribó. Bar bar no aibó mouka, zindigir maze ekbar aiyé de. Añár funa mozin, zana mozin, buijjó né mor báiyain? Beci Rohingya mara háiye, beci Rohingya hara háiye, Rohingya dhon sompotti hárai felaiyé, gór bari hárai felaiyé, fuain zain hárai felaiyé, ma baf hárai felaiyé, zaga zomin hárai felaiyé. Rohingya Bangladecór zominor uore aijja 8 bosór thamu tole, bazi ókkol. Duniyaiye kessú gorí di no fare, Rohingyar activist e kessú gorí di no fare. Tóile ki gora foribó Rohingyattú? Moidanor maze aiyóre Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre juddo jihad gorí nizor hók loi za foribó, ar noóile Rohingya koumottú duniyaittú fúrai za foribó. Íba Rohingyalla ahéri chance, étolla hoóidde. Allaye diyé de niyamot yiánore añárattú niyamot buzí, añára Rohingya koum musolman hísabe Allah, Allar nobi hoiyé de goijjé torikot aiyóre, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hoi, Allahu Akbar hoi, moidanot lamoi foribó de, ó Rohingya koum ókkol, moidanot lamoi foribó de. Rohingya koumor ham Rohingya zodi nize nize gorí no fare de óile, honekkiya Rohingya koumore kessú gorí di no zaibo bazi ókkol. Yián onora ehón no zainle yó, hé, zanibálla kucíc goró. Kucíc goró bazi ókkol. Hók loibálla kucíc goró, Allah yián modot goré. Théng tuli boi táile, uité loi dibo, uité loi dibo, boi táile Allah yián modot no goríbo. Ó Rohingya koum ókkol, yá duniyattú miti za gorí, yá hók loi za foribó, Rohingya Arkan zobinot girós. Rohingya Arkan zobinot girós. Sure gór, girosor gór tún elai diyé de bazi ókkol hañdi mari yóre. Ende no. Ó Rohingya koum ókkol, gúm no táikko ar. Ibáre activist buli, ibáre beci buli, yá buli. Hé, ibáre hók loi dibo buli. Hé, kula damaga yá hók loi dibo buli buli. ICC, ICJ, óna, yosana ine, Rohingya hók di honodin no fare. Illa hono fare de Allah ibáre de. Buijjó né, illa Allah bade honikka Rohingya hók loi di no fare. Ó Rohingya koum ókkol, gulamittu azad óibolla kucíc goró. Gulamittu azad óibolla kucíc goró, Rohingya raite nosol nosol, gulamittu azad óibolla kucíc goró, bazi ókkol. Añára mori giyí goi, Rohingya koum rasta rasta duniyar dorbodor ói giyí goi. Rohingya koumore ar honikka kessú gorí dibar nai. Illa Rohingya koum to nize baze, Allah, Allah nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, Allahu Akbar moidanot lami, Rohingya hók, Rohingya to lowa foribo, duniyattu miti zaiboi, ar noile miti felaiyum. Niyot iba goríyore. Buijjó né? Ar Arkanor maze ziba yá fight gorer, Rohingyar hókor jomat. Ibar fúañti mili faro, no milileyó, ar dhátu zai. Ó Rohingya koum ókkol, zedún tonzim ókkol asó, honikkare gail dite no. Hókor uore aiyó, hókor uore aiyó, dukabazi koum lab no goijjó. Hókor uore aiyóre moidanot lamo. Moidanot lamiyóre ARSA dile zodi onora ducmon loi mukabela goró de óile, añí ki hoitam? Allar kosom gorí hoitam, añí nize baze onora support gorí zai. Añí nize baze koumor muntu onora dikla gorí zai. Hé, añára bekkúne support gorí. Lekin hókor uore aiyó, juta muta dukabazir uore no. Hókor uore aiyó, ARSA dile hókor uore aiyó bazi ókkol. Maro moro. Hókolla buli maro moro. Añára hókolla zan diddi. Honikkare añára onnai gorí de no. Añára Rohingya koumore zulum goijjé de, yiánor bodola añára